Alors maintenant, nous allons essayer de passer vers la deuxième partie de TP et nous allons essayer d'afficher la liste de les villes via PHP. Alors le principe pour la page de la liste via PHP, on a requête select étoile from ville وهكا غادي نبقى afficher ligne par ligne les informations اللي جايبهم لي la requête selon DTR, TD, d'accord. Alors je vais ouvrir le fichier pour bien sûr le modifier. Alors, c'est un fichier PHP qui va me donner un rendu HTML, c'est pour cela que je suis obligé d'ajouter les balises nécessaires d'une page HTML. Comme titre liste de vie et dans body je dois avoir un table, d'accord, avec un border égal à 1 pixel, table tr th dièse pour id th et th libellé et télé, plutôt TR. Et je vais essayer de lancer la page, c'est liste.php. Alors voilà, dièse et libellé. Alors maintenant je dois lancer la requête PHP afin de pouvoir afficher les lignes de la partie qui est là. D'accord, c'est bien de faire un style de width. D'ailleurs, par exemple, 50%. D'accord, je vais pouvoir avoir un tableau chez Chouia, bien. Alors, TR. Maintenant, je vais ouvrir PHP. Alors, tout simple, qui m'a été un fichier fait communication avec base de données. Il a chassé comme dit include dans le fichier connexion.php. Après l'include, la préparation de la requête. Query c'est select étoile from v, d'accord, et après je vais essayer d'exécuter plutôt la statement reçoit كما قلنا الخطره اللي فاتت بالنسبه للريكيت d'action ما كنديروش une réception une variable de réception mais بالنسبه للريكيت نتاع la sélection كنديرو une requête de réception. علاش هنا داير كيما la fonction la procédure. La fonction elle va retourner une valeur, ça veut dire que هاد select هادي باش غادي يمشي PHP vers la base de données pour nous ramener des informations خاص فين يحط لي هاد لي دوني هادو. فاحنا هنا وجدنا له هاد الفاريابل ستيتمنت. هي الصراحه ان سيرتان مومون كانت une variable mais maintenant c'est vraiment un objet bien défini. D'accord, c'est un objet اللي غادي نعيط من بعد منه واحد la fonction. Qu'est-ce que je vais faire? Dollar con هو l'objet de connexion ديالي execute ou bien query, d'accord, et puis je vais faire query, passer une variable query dans les paramètres. Alors باش نتاكد بلي فريمون لا لوكيت ديالي راها صحيحه غادي ندير tab pour tableau reçoit dollar state state on va dire fetch all et nous allons voir la fonction non qu'elle dit on va dire die ou la print r. En fait print r c'est une fonction qui permet d'afficher un tableau مفرق. يعني مابقاش ندير boucle ولا il suffit de ندير print r tab هنايا ندير die pour tuer le code. alors voilà. alors هي جاب لي لا فيل الاولى يدي واحد ليبيلي وجده ولا الليبيلي ديالها هو وجده واحد هي وجده. يعني سوا بغيت ريكوبيري بالليبيلي ولا بغيت ريكوبيري بوجده. الوغ كي لي زانفورماسيون جو سوي سيغ سيغتان كو لي زانفورماسيون راهم هنايا في الطابلو ديالي. فإل سيكو تو سامبلومون دو بوكلي على هاد الطابلو كيما هما فين بوكلي على الطابلو العاديين كوم فور ايتش. مثلا فور ايتش هي واحد لا بوكل فور الون دو زيرو او نومبر دو طابلو وشيخ سانتا اون بارامتر دولار ليني as
دولار طاب. هاد الدولار ليني تبقى هو اللي كنقرا به ليني بار ليني، ودولار طاب هو هاد الطاب اللي كاين هنايا. الوغ فور ايش سيل فو بلي لا عندكم شي مشكله معاه حاولوا تقراو ليها انديبوندامون، حيت ما عندها حتى شي علاقه مع بي اش بي باز دو دوني، عندها علاقه ديريكت افيك لا تكنيك ديال بي اش بي. كندير مانيبيولي ان طابلو فندخلو كندير برينت ار اولا نحاول ندير ايكو دولار لينيا. بيان سور هنايا كيما لاحظتوا قال لك تقدر تريكوبيري الواحد سواب اي دي سواب زيرو، وتقدر تريكوبيري وجده سواب ليبالي سواب واحد. انا جو اسيي ديك فيها ليبالي، فإلا تافيشات لنا وجده جو سوي سيغ سيغتان كو لو طابلو ديالها ملي كنقراه كوريكتومون. الوغ عندها فاينل فاريابل لين ابي هنايا طاب از لين، طاب از لين. داكوغ الوغ جي بي افيشي وجده يسي. الوغ انا غادي نحاول انايا هاد الروندور عندي هنايا تي ار تي اش تي اش تي اش ليبالي تي اش تي ار. غادي نحاول هنايا في هاد البلاصه نزيد تي ار واحده اخرى باش تبقى تانسيرا لي هنا وجده. بلاصه ما تانسيرا في هاد البلاصه نبقى نانسيريها هنايا قبل ما نبدا تيبل. فبلاصه ما نبقى ندير ايكو عاديه غادي نبقى ندير ايكو تي ار، حيت تي ار هو اللي كيتعاود تي دي، ونحط هنايا نورمالمون لا كونكاتيناسيون avec fermeture ديال TD، ouverture ديال TD، je ferme les double quotes، concaténation عاوتاني مع fermeture de TD et une fermeture de TR ديال لا لين ديالي. يعني دوك غادي يبقى في وسط لابوك فوقاش ما يكون عندي ان اليمون، فوقاش ما يكون عندي ان اليمون في هاد لاطاب، في هاد الطابلو ديالي طابلو نجيبو من لاباز دون اللي فيه لا ليست نتاع لي فيل. شحال ما كان عندي من ليليمون شحال ما بغيت شحال ما نبقى نديسيني اون اش تي ام ال ان طابلو اون رومبليسون لي فالور اللي داخل ب لي فالور بي اش بي. فهنايا غادي ندير ايدي، وفي لا بارتي الاخرى دون لوطر بارتي جو في اكريير لي بي لي. الوغ نورمالمون دابا خص تجيني واحد هنايا اي وجده دون سيت بارتي. الوغ هنايا نمشيو نحاولو نزيدو اون اوتر فيل مثلا. Ajouter ville, je vais saisir face, envoyer bien, d'accord, liste ville, وجدة efface, d'accord. Alors s'il vous plaît, ou là plutôt la vidéo je vous ai dit que normalement dans ajouter ville PHP je dois insérer et ne pas afficher bien, mais en fait faire une redirection vers la page liste ville. هكا الواحد يحس vraiment بلي avait pu insérer une nouvelle valeur. فهنا بلاصة echo غادي ندير هيدا location vers la page liste ville point PHP. Alors là je vais refaire et réexécuter l'insertion, ajouter ville.html maintenant rabat, envoyer directement, elle a été insérée et je suis redirectionné vers la page